Diretór Ezekutivu SASCAS observa Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Suku Betano, Aldeia Bemetan. Kuarta-feira semana ne'e, Diretór Ezekutivu SASCAS PM ho nia ekipa tékniku observa Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Betano hodi haree nia progresu konstrusaun ninia atinjimentu. Tuir Pastór Clementino da Costa Hornai katak, atinjimentu Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Betano la'o tarde uitoan tanba udan. Maibé parte igreja kontinua esforsu nafatin, oinsá mak bele finaliza lalais konstrusaun Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Betano. Tanba kondisaun mak servisu la'o hanesan ne'e, momentu husi agora governu hakarak fulan ida-ne'e duni, nia atu resmi duni, maibé servisu mak la'o hanesan ne'e, ami deskulpa. Hanesan ne'e maibé, bele hanesan ne'e mós servisu sei kontinua, sei kontinua la'o nafatin. Ami fó obrigadu mós, hanesan ami governu sei inan aman dala. Mezmu ami bele la, kbiit la to'o iha ne'ebé, ami sei halerik mós. Sei, hanesan ne'e nafatin. Pastór Clementino da Costa hateten, nu'udar sarani sempre agradese ba servisu SASCAS nian, ne'ebé maka durante ne'e fó ona apoiu ba ninia komunidade sira, liuliu sarani Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Suku Betano. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu SASCAS PM, Señór Edwin Duarte Soares Noronha hateten katak, ezisténsia SASCAS PM nian maka atu lori movimentu haksolok ba sidadaun sira, oinsá mak bele hetan netik fasilidade ne'ebé di'ak atu halo orasaun. Movimentu ne'e tenke halo ema haksolok maka. Tanba ami-nia pilár ida mak ne'e tenke halo ema haksolok. La haksolok di'ak liu, mas pelumenus iha uma kreda di'ak ida, nia mai selebra nia fiar ida ho fatin ida dignu, fatin ida konfortavel, nia bele hasoru Maromak. Hasoru Maromak ne'e, anin boot nia hanoin atu reza, nia hanoin kalenat hani-hani. Señór Edwin Duarte Soares Noronha aumenta, parte igreja tenke aselera lalais ona ninia progresu konstrusaun, atu nune'e sarani sira bele utiliza ba halo orasaun. Orsamentu ne'ebé maka SASCAS PM fó apoiu ba halo konstrusaun Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Suku Betano, Aldeia Bemetan, Postu Administrativu Same, Munisípiu Manufahi, ho totál dolar 45.000. Husi Munisípiu Manufahi Same, Zonito Ronaldo nia reportajen ba média SASCAS.